Shalom. Kupangido kami dohot hormat tu kita sudi asa dengan ma ta pakai masker ta saliling madohoti parbinggu non. Selamat hari minggu mari kita saluhutna luas nihuran itu hatta nunga saat kita di minggu advent na paduahon songon topik ni minggu ta nama dok mubama para di dalam di Tuhani. Ta para di mana dirita tabu mamarohata lahu manomu Tuhani. Di bagasan haradion niroha hupasaha mangoluku hupai baru madiriku manomu haroronai. Nuaing matikina pai baru diri mangulu di bagasan holong ni di bata jalaga bi pasu-pasu tunamu maliang martang yang mahita di bagasar roh tabi. Mari de mahita sia buka de nomor 30 ayat sada 2 dohot tolu. Mar hite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar nito di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Patugijang matohang muna, hamu ali akka harbangan. Patugijang matohang muna, hamu ali akka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliauni. Ise ulaning raja ni hamuliauni. Ima Jahoba, nagugo jala ulu balang. Jahoba ulu balang ni hamusuon. Patugijang matohang muna, hamu ali akka harbangan. Jala patugijang ma, hamu ali akka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliauni. Ise ulaning raja ni hamuliauni. Ima Jahoba sebot. Ibana do raja ni hamuliauni. Haleluya. Martangiang mahita. Ali ama nabi na di banua gijang. Nama dok mau liati dohami tuho. Allah di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalahu salbu du sugut langit dohot tano. Alai nahot do anggo hatam rodi saliling ni lilingna. Akup ni ikut patardo sugut saluhut jolma di joloni habangsa paruhumani. Saya si maroham dihami. Pahot marohanami marhapor siau dihatam. Marhite-hite to di perbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang. Asa marlas ni roha hami. Bai mai mahonho. Jala sadapot hami. Hanguluan nasora sudah. Amin. Maredesian nomor 42. Patik ni debata di minggu Advent na paduahut sa derion, ima patik palimahon sahat ro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo na torasmu asa martua ho,
jala liling mangulu di tanah na nilehon ni Jahuba di Batam di ho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalaku, patik pawaduhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko ulo makatidakon hata nasututu maralohod dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongasaripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Atong ram mangidugu gumahita taringot tepating itu di bata. Ale Tuhan de bata, saya pergugoy mahami mangulahon na humbartu pati mi. Amen. Marede ita siya buku di 424 cara 22. Tatapoti madusata nagodang itu adu panide bata martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata na badia jala na bonar, para si roha jala partalup ni roha jala na bonar na basar doho. Saya marpangulahi marohami dahami, di bahani saya sama sudi na dosa nami. Dang adong na hupangasahon hami dukun ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon tujulom. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan nahinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di dibata taring Tuhan sesani dosata. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi huahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai huahu marhite sian akka hajahatomu. Ahu tutu.
Ahusad diri malalesei akka pangalausim. Alani hadiri oku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapun madidi batana di gijang. Amin. Marede ite siap buka di nomor 707 ayat 1 2. Hatani di batana gabi turpu di minggu ta sadarion taruh surat Syamali aki tulu memukasian ayat sada sahatro di opat tajahama marsikat soring. Ida mah suruhku masuruh aku asa dipadiri dala di joloku dungi topu maro tumopot jorona Tuhan. Nani luluhonna dohot suruhan ni pardadanana nahuma nahina lungut tonna nahna nukun ton muna idama naroma ibana ninna Jahoba sebot. Alai tung ise mamanahan di ari haroronai, jala tung ise mamanahat jongjong, molo di pataridahon ibana dirina, ay songo napi ni pano pado ibana, jala songo sabun ni panusi. Jadi hudul ma ibana kira si pangalala dohot si papita perak. Asa papita on na halak lipi. Jala lalaon na nasida laho papita hon songon sere. Dohot songon perak. Asa gabi si buan pelean si panganon nasida tu Jahoba di bagasan hati goran. Jadi tarbahe Jahoba ma makalomohon pelean si pangano binahin ni Juda dohot Yerusalem. Songon uju di akatau mula-mula. Songon di masa hatna martua dona tumangihon hatani di bata jalan au piopsa. Amen. Marede kita si buku di nomor 541 ayat 2 dot onom.
tidak ko mahapursiaw tay songon nahina tidak ko nidong atas apursiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di depata Jahuba. Ido ama parguguna suatu dosan. Natu mapalangi do tanong. Au porsia di Yesus Kristus. Anak di depata Jahuba na sasadai. Ima na tinubuo ni si Maria. Nagabi-gabian si Anton di Perbadia. Andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghumon ni Silatus na matetarpajal do ibana di hao pinot silang na tua tuban turun di tanong na munak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundu tu siamun di bata Jahoba amanai parguguna suah tudusani disimba ibana pay mamulak sukuto tanong manghumi halak na mangulu doot na mate au porsea dito di Perbadia Jala adong sada huria na badia. Huria atau panihala Kristen akan na badia. Do dia hasani dosa. Do dia tayo naman do. Mula mangulu di sogo daging halak na umate. Do dihanguluan na sudah. Amen. Titing Minggu 5 Desember 2020 sada. Di pabotohon tusude ruas ni huria saleleng masa pandemi COVID-10 sia titing nang pola di jaha sude. Sada ruas na baru Mamukka sian hari Minggu sadarion tanggal 5 Desember 2020 sada nungagabe ruas ni huria HKBP Cipayung Cilangkap IMA, keluarga Alexander Panjaitan, Kori Kristina Boru Simanjuntak, alamat Jalan Kafling Damai, PBSI, RT 10 RW 001, nomor 30 L Cipayung Jakarta Timur, nomor register Huria, Sada 254 masuk tu sektor 2, Narosian HKBP Parongil, Resort Parongil, Distrik Onom Dairi. Tatangyakon ma asagabe ruas na burju nasida di tonga-tonga ni huriata HKBP Cipayung Cilangkap. 2. Mamukka sian hari Minggu sadarion tanggal 5 Desember 2020 sada nunga gabe ruas ni huriata di HKBP Cipayung Cilangkap IMA, keluarga Poltak Roganda Sihombing, Julianti Boru Panggabean, Rapdohot Tolu Halak Yanakun Nasida, alamat Jalan Hajak Rahi Kafling DKI, Cipayung Jakarta Timur, nomor register Huria, Sada 255 masuk tu sektor 2, Narosian HKBP Setu Resort Setu, Distrik Sapulusia Bekasi. Tatangyak koma asagabe ruas na burju nasida di tonga-tonga ni huriata HKBP Cipayung Cilangkap. 2. Titing nanang merbagas. A. Titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Yohana Elizabeth Boru Siahaan, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Boru ni Amatta Parulian Siahaan, tubuh ni Inatta Hotma Boru Silitonga, Sian Huta Gang Kenari, RT 01 RW 06 Kelapa 2 Wetan, Cibubur, Lapangan Tembak, Ciracas, Jakarta Timur, masuk tu sektor Tolu. Dohot Orwana, Stephen Yosua Henry Turangan, anak ni Amatta Alfius Freike Turangan, tubuh ni Inatta Maria Valentina Gertruida, ruas ni GPIB Jemaat Agape Cibubur, Sian Huta Jalan Seroja, RT 07 RW 04, Kecamatan Ciracas, Jakarta Timur. 5. Di hari Sabtu tanggal 10 sada Desember 2020 sada di GPIB Jemaat Agape Cibubur pukul sia wib. B. Titing parjolo dohot paduahon.
Naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Yesaya Hebbi Hutagalung SH, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, anak ni Amata Donald Hutagalung, tubuh ni Inata Demse Boru Simanjuntak, Sian Jalan SMA 64 RT 02 RW 03 nomor 06 Cipayung Jakarta Timur, masuk sektor onom. Dohot Orwanna Hilda Marta Suri Boru Matondang, Boru ni Amata Jetno Humosor Matondang, tubun Inata Roma Dame Boru Sibarani, ruas ni HKBP Duren Jaya Resort Duren Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. Ima di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2021 di HKBP Cipayung Cilangkap pukul sia WIB. Tolu, sosialisasi Natal sekolah minggu. Di hari Minggu sedarion di sude permingguon di patupado sosialisasi ibadah Natal sekolah minggu nanaing di patupa di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2021 pukul sia WIB secara live streaming. Alani dung sidung titingon tabereng ma sosialisasi i marhite video singkat durasi 57 detik. Opat, amplop ucapan syukur Natal. Hobbartu program kerja huria di Natal tahun 2020 sadaon, papungu amplop ucapan syukur Natal dohita songon tanda parsitutuatta madukung panitia Natal laho patupahon acara Natal tahunon. Alani i upangi dohami ma tusude ruas ni huria asa di bagasan las ni roha mahita sude pasahatton amplop ucapan syukur Natal. Boi ma tapasahat marhite perhalado sektor tabe ta transfer ma tu nomor rekening huria manang marhite na tataruhon tu kantor ni gerejatta. Ia amplopi boi ma tajalo sian perhalado sektor tabe. 5. Iuran tahunan merdomu ala naung marujung nama tahun 2020 sada alani i hupangi dohami ma tusude ruas ni huria asa tagarar bema iuran taunatta. Iurani woi ma tapasahat marhite perhalado sektorta manang tataruhon tu kantor gereja di jam kerja kantor gereja. Onom, padidion nabadia dohot pasahatton tohonan situa. Di hari Minggu tanggal 10 sia Desember 2020 sada di parmingguon pukul sia WIB naing patupaun ni huriattama padidion nabadia tu akka poso-poso dohot pasahatton tohonan situa. Alani i hupangi do hami tu sude ruas nanaing madidihon ianak konna asa mendaftar ma marhite na mangisi formulir pendaftaran na dijalo sian kantor gereja ditiki jam kerja Selasa Sabtu manang marhite perhalado sektor tabe. 7. A. Di hari Rebo tanggal 8 Desember 2020 sada pukul 10 WIB di patupa huriatta do pengapulion tu keluarga amang perdomuan si Hombing sektor 10 di parmoding ni inang sorta boru aritonang ditiki nasalpu. B. Di hari Kamis tanggal sia Desember 2020 sada pukul 10 WIB di patupa huriatta do pengapulion tu keluarga inang Rolina boru Pasaribu sektor 8 di parmoding ni amang Edison Sinaga ditiki na salpu. C. Di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 sada pukul 10 WIB di patupa huriatta do pangopulion tu keluarga inang Masnur boru Simanjuntak sektor 11 di parmoding ni amang Makdin Parulian Purba ditiki nasalpu. Tunatulu acara pangapulion ni sai ma holan ni dohotan ni sektor nabe ima perhalado sektor koordinator sektor sahalak tim sosial sahalak sending dohot padita 5 saha tupitu halak
Mardomu mai alani situasi pandemi COVID-19 sia dohot di pamasa PPKM level 1. Walu, sumbangan solidaritas Ilumanetek. Di paboto tu ruas nehuria di hari Minggu sadarion tanggal 5 Desember di Patupa Huriatta do papungu sumbangan solidaritas Ilumanetek tu keluarga almarhum Makdin Parulian Purba sektor 11 namodding di hari 14 November 2020 sada tapasahat mai annon dung sidung jamita di Jolo nipittu ni Garejaun di Bagasan Roha Natulus. Sia amplop persembahan awal bulan di hari Minggu sadarion tapapungu do amplop persembahan awal bulan jala tapasahat mai annon dung sidung jamita tu Jolo ni Langgatan tu inganan naung di totuhon. Songonima titing dihita sadarion. Tabegema siaran dan Patupa ni sekolah minggu. Shalom adik-adik, Amang dan Inang. Wah, tidak terasa ya, sebentar lagi kita sudah mau kembali merayakan ibadah Natal. Walaupun kita masih merayakannya secara virtual sama seperti tahun lalu, bukan berarti kita tidak bisa merayakannya dengan penuh sukacita. Ada banyak sekali loh momen-momen Natal yang indah pada tahun lalu. Kita masih bisa merasakan kasih dan sukacita Natal bersama keluarga kita. Apakah adik-adik, Amang dan Inang sudah siap untuk merayakan Natal sekolah minggu tahun ini? Kalau sudah, sampai berjumpa di Natal Sekolah Minggu 2021. See you! Mareda mahita saya buka di nomor tulbu sada ay cada dohot 2. Dame na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Molo didok di halak batak. Jolo tinitip sanggar bahen huru-huruan. Jolo sinukun marga molo say marjamita ya wiso namang inang dang diboto hamu margaku burwaha au di dia nganakku kamungkin hurang do tabuna teh. Malani maaf au mabuka masker sabui gabe hulpu anon pasarata.
Ya au padita tio minar ujung halak pak doau alai masuk doau tu si raja uluan molo dihami neba homaau dainang pangitubu boru silalahi kami martugas di kantor distrik kepala bidang diakonia jala kami tinggal uju soto pe kami natoras nami natorasu di Medan dang marhasohotan dopeau oras mahitamang oras ma nanghitas alanita jalo mahatani di bata marhite-hite evangelium ni si Lukas bidutolu mamuk kamai sian ayat sada sahatu ayat onom parjamitaon ni si Yohanes padidi pasapulima taoton hi narajaan ni Kaisar Tiberius uju Pontius Pilatus manggonggomi luat Judea ditikini agaraja naopaton si Herodes di luat Galilea si Filipus dongan nasa ama di luat Iturea dohot Trakonitis si Lisanias di luat Abilene uju si Hanas dohot Kayapas si tua ni Malim Roma hatani di bata tu si Yohanes anak ni si Sakaria di Halongonan gabi ditopot ibana masa dok luat humaliang batang aek Jordan di jami tahun ma padidion hamu baon ni roha laho pasisahon dosa hombar tu nata surat di buku parjami tahun ni panurirang Yesaya suara ni nama jojo di Halonganan pature hamuma dalan di Tuhani pahornop hamuma si dalananna ikon gohando nasarura jala si pa reje tondo nasa doluk dohok butul si patigorado na bekuk jala si pa dos-dosan na marbuki jala idaon ni nasa daging do haluaon nasian debata ido ianggo sahatna damang dainang nahinaholongan ni Tuhan Yesus di juhon turpukodo tu hita taringo tu hamubaon ni roha persiapkan jalan bagi Tuhan bertobatlah ido tabereng data dohot fakta sejarah na niguriton na tabereng di kehidupan di Jolma waktu ke waktu masa ke masa dan tempat di mana terjadi siapa apa dan bagaimana peristiwa yang dituliskan ido na tabereng di evangelium ni si Lukason alani tabereng mah dalam tahun ke-15 ni nanaking diturpukon dari pemerintahan Kaisar Tiberius ketika Pontius Pilatus dan Herodes berkuasa datanglah firman Allah tu si Yohanes nani utus ni di bata masuarahon tujuan yang begitu indah tujuan yang betul-betul mengajak manusia tujuan yang menyuarakan maksud Allah yang begitu indah di tengah-tengah hanguluot ta amang inang hari ini dulu hari ini kini dan yang akan datang ido suara nih si Yohanes di tiki Halonganan tabereng ma behado di kesejarah nih kehidupan manusia
Allah manang di bata mangalehon haluau ni. Tujol mate. Tapi ring ma sian perbudakan di Mesir. Manang tabering ma di perjanjian lama. Manusia jatuh ke dalam dosa. Tapi Allah tidak membiarkan. Allah tidak pernah membiarkan umatnya dalam kehidupan amang inang dao sian ibana. Allah terus mengikuti dari waktu ke waktu. Dari masa ke masa. Sampai saat tunuai ngate. Itu tahe. Di 40 di bata do hita saat tunuai. Oh naking udah nate marnehet-nehet. Sia je buku naking ngau sia sembada. Marnehet-nehet do udah nih. Ale ditangiat ku naking Tuhan. Paso majo manang satokin. Asa boy ruas ni huria. Namar dalam pat, namar sepeda motor, sahat manang namar mobil pe, sahat tu huria. Angkiat boy hami mamuji. Di mobil naking martangia ngau. Manang yakon asa di paso nanggo sahat tu jam sadate. Boy hita marsaor dohok di bata. Advent napa dua hon. Tapi ada yang mayat macai dingganai holong ni rohani di bata tu hita. Dakia di tadi kok kita nanggo satokin. Ketika kita merasa Tuhan meninggalkan kita, tapi Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Ya do tahe hamu madok, ai di paso budi bata doa. Ya do hamu madele. Madok Tuhan tidak berpihak kepada saya. Pasti pernah. Pasti. Tapi taingot mah dakia di bata meninggal hon hita di tonga ni pangulota. Tapi ring mah di Yesaya iya teh dohot di Lukas nuaing. Karena Allah tidak pernah meninggalkan kita amang inang. Karena Allah selalu berada bersama kita. Walaupun terkadang kita tidak peduli dengan dia. Walaupun terkadang kita tidak mengenal suaranya. Alai, tapi ada yang diutus doh. Suruhanna, hambanya. Yang menyerukan, bertobatlah. Dan berilah dirimu dibaptis. Dan terimalah Tuhan. Sehingga pengampunan itu ada padamu. Nang peta bereng nuai kita di bibiari sudah kana masa di tonga-tonga di pangulutna 2 tahun mahita manginangate dang boy ikut tutup mulut dang boy masih jalangan dang boy bersentuhan satu dengan yang lain, tapi ingatlah Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Alaya dong dosuruan, bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis. Seruan napi nasahat ni si Johannes di halongonan on amang inang adalah bukan seruan untuk menghancurkan ataupun memisahkan kita dari Allah. Tapi seruan ini justru kasih Allah yang tulus dan empati dan peduli. Ai holong do rohani di batatu hita. Dia empati, dia peduli dengan kita. Nang pehita dao manang humolang sianibana, nang pehita melakukan kejahatan. Tapi seruan itu adalah seruan kasih. Ai diboto di batado hagaliota. Ai diboto di batado hahurangata. Alani Allah sungguh sangat mengasihi kita. Holong situtudo rohani di bata dihita amang inang. Dia betul-betul mau mengajak pola hidup kita berubah. Dia betul-betul pola hidup yang tidak kita sukai. Dia mau merubah bahwa menjadi yang disukai Allah. Apa yang terjadi ketika Yohanes berseru-seru? Ala diwereng do pola hidup itu tidak sesuai dengan kehendak Allah. Tapi Allah mau memurnikan
Allah mau betul-betul kita tidak perlu dengan kehidupan yang berpura-pura. Helo tapi yang ngate kehidupan yang pura-pura binereng burju HP daw ngate. Helo tahe berek kamu sahala ngulu masih paula-ula. Ngulu na berkepura-puraan. Tapi Allah tidak mau seperti itu. Allah mau hidup kita jangan hidup berkepura-puraan. Molo pe hacit pero hamuna mamereng ausata biamang inang molo hudok natikosi. Biarlah tidak apa-apa. Tapi Allah menginginkan kehidupan yang tulus. Unang songot bidorang atau waktu kamu udah bidorang kan? Halo tahe bahasa Indonesia ni bidorang amang bunglo nate. Molo tuna ijo ibana ijo mai ibana. Molo na tu ungu ibana ungu mai ibana. Molo tuna rata-rata na merah ibana merah mai ibana dangi. Katakan ya kalau ya, katakan tidak kalau tidak. Ilo na pinangido ni turpuko nate. Bertobat dari kehidupan yang berpura-pura tapi hidup yang selalu disukai Tuhan. Hidup betul-betul murni. Piha memulai dan sian halak na asing. Kehidupan yang murni, kehidupan yang tulus, kehidupan yang betul-betul tidak kepura-puraan harus dimulai dari diri sendiri. Molo ta mulai kehidupan tasian ngulutna, adong dari dok kata inner beautiful dari dalam hati. Yang kecantikan yang dari dalam hati ini menunjukkan siapa kita sebenarnya. Ketulusan yang dalam hati ini menunjukkan kita siapa kita sebenarnya. Apalagi di Advent Parjolo, Advent Paduahon, kita diajak. Na Parjolo, na hubereng Advent na Parjolo, simbol na dia tahenang. Ada simbol Advent na Parjolo. Ay dipertunjukkan gereja Todo melalui tutuk langgatan nate. Advent yang Parjolo satu lilin, itu kan? Dengan warna ungu, itu kan? Advent na Paduahon dua lilin dengan warna ungu. Artinya lambang kerajaan Allah itu hidup berpengharapan kepada Tuhan. Advent Parjolo, Advent Paduahon adalah hidup berpengharapan kepada Allah. Seberat apapun yang kita pikirkan amang inang, ay sudah jol madang adong nak sobat masalah teh. Masalah ianakon, masalah keluarga, masalah ekonomi, masalah tetangga, semua punya masalah. Tapi seberat apapun yang kita pikirkan itu, yang kita rasakan itu, mari amang inang Advent Parjolo, Advent Paduahon mengajak kita marpakirimon tu haroroni Kristus napa dua halihon huhut parade diri. Marpakirimon tu haroroni Kristus napa dua halihon huhut parade diri. Di dia rohita sasitongna di Advent Parjolo doho di Advent Paduahonon. Mangaradi rohita nuaing manang emina masa digaga ursa ina masa ido taulahon. Apa yang dibuat orang itulah saya buat supaya saya tidak dicela. Ale unang mama saya teh, tapi saya betul-betul mempersiapkan diri untuk kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Ala ni holong ni roha ni debata, jala debata telah menubuatkan apa yang telah dikatakannya dalam kitab Yesaya, dinyatakannya di dalam kehidupan nyata, yaitu kedatangan Yesus yang kedua kalinya. Sehutagam do Tuhaku,
semasihol rohaki di haroro ni Tuhaku ujung nahinang. Amin. Setibu maro. Artina di panagamat tanuaing, di kesetiatan waing, di advent parjolo, di advent paduahon, nunga dilambak koni amang inang, di langgatanon, dohot dua lilin, dohot warna nilanggatan, na violet, lambang kebesaran. Alani molo dilambak kodotuhitan waing, hidup yang berpengharapan di adpenon, mabuano tamulak sian bagas garejaon. Lapatan ni na advent parjolo, dohot advent na paduahon. Jala di suarahon si Johannes pertobatan. Saurdut mahita, pangalaho, dohot pabahenan natin. Gitu kan? Saurdut mahata, dohot pangalaho. Matsegudang do upasani halak bata kate napatolak mapabuahon. Kita harus benar-benar hidup tulus. Kita benar-benar harus sejalan perkataan dengan perbuatan. Harus betul-betul marpakirimon tu di bata. Alani biharu hitan waeng mulu sejalan do hata dohot perbuatan mulu sejalan do kelakuan kita dohot yang akan kita lakukan pada Advent 1, 2, 3, 4 ini, hiduplah di dalam kesukaan dengan Tuhan. Nah terakhir itu bertobatlah, jangan mubah-ubah nguluta. Molo isonari ima haduan, molo isonari sahat rodi hari ini Kristus. Kita selalu dalam penantian unang songon na didok ni si Matius ate dang tardapot kita marbaju laho manomu-nomu haroroni pengantini dang tardapot kita songon halak na sorade songon na menantik haroroni pengantini tidak hidup pelitana ale mangulu ma palitoi galak ma palitoi manang nasubui pehita mar Natal mar Advent songon nasomal na taulahon ditiki-tiki so pandemi ale galak ma torus galak ma palitotta galak ma seruatna galak ma pajalotta songon edita naking beha ma pajalokku di hoo debata molo galak pajalotta molo galak pakirimota molo galak haradeotta manomu-nomu si paluai godaan, tantangan, pergumulan pasti daodo sia kita. Alani amang inang ruas ni HKBP Cipinangon. Mari Cipayung, mari amang inang, mari diajak turpu ini kita. Supaya jadikanlah Tuhan itu menjadi pengharapan di tengah-tengah kehidupan kita. Karena Yesus datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani. Alani au dohot hamu diajak bertobatlah karena kerajaan Allah sudah dekat. Amin. Martangiang mahita. Ale jahu badi bata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Puji-pujian do roha mau lihat Tuhan disombahon rohanami tu adopanmu na badiai. Ala boy hami Tuhan marsaur dohot hatam. Naniarahon ni Johannes padi di tuhami. Asa boy hami berubah. Sian hasomalon. Tugabe pakirimon nadinggan. Sian hasomalon na buruk, sian hasomalon na selalu menyalahkan orang lain. Ale boy hami majalo. Diaka hahurangan dohot halubian ni di humaliak kami. Ale Tuhan ajari kami mangulah hossa. Pasu-pasu Tuhan sudah ruas ni huriam na adong di HKBP Cipayungon. Ale Tuhan huboto kami do pasitutuon na sida martangiang tuho. Dinamulak na sida Tuhan molo adong pasorion di tonga-tonga ni pikiran na sida. Molo adong na humosa
Natoktong mangido pangurupian siako Tuhan, marhite-hite parianakon, marhite-hite ekonomi, marhite pendidikan, marhite-hite hasadaon di tonga-tonga ni rumah tangga. Pasu-pasu Tuhan. Mulaksian tonga-tonga ni huriamon bagas joromon, nasida terberkati. Jala merdapot apa yang mereka inginkan. Siako Tuhan di tonga-tonga ni parmingguon nami di bagasan sadarion. Asiroham. Pasu-pasu nang sude parhalado nang menguluhon huriam nadong dison. Asa toktong sisa urdut na sida Tuhan. Boy mangalehon na denggan diaka parhuriaon di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Pasu-pasu uluan ni huriam amang padita nami padita resot. Asa toktong Tuhan margogo ibana rapdohot parhalado manguluhon huriaon. On maami ale Tuhan ruas ni huriam pasu-pasu ma siadak danak na met-met remaja na poso bulung na matua. Homa toktong Tuhan manarihon na sida. Asa toktong ho dipuji jala dioloy na sida. Tangihon tangyang nami nahusobahok kami di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alai unang lomo nami nasaut ali Tuhan, lomo ma nasaut di hami. Amin.
baruon ni roha, ima nagabe hitsu dinalaho manomunomu haroro ni Kristus. Pau baroha ima marhite hauduhon ni roha, lau mangukap dalan ni Tuhani tu bagasa mulutta. Di bagasan Kristus jupang mahaluaon nasian debata. Tapai baru maroha dohot pikiran nang rohata di nama nomu-nomu tuhata. Saya tapatuduhon mapabuan ng ibaru rohata. Ima marhite ngulu na ibaru. Namian di bagasan haholongan ni roha. Tatadikon maroha na buruki. Jalahot mahita di bagasan haluaon nasian debata. Tatangyakon mapiliata martangyang mahita. Ali di bata aman nami na di banua gijang. Podo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan do nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu medra ramoti aso parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo ditonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asa lam hutadahami godang ni si lehon mitu hami. Asa lam gir-gir hami madok mauli ate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, saya pinarbadia maguharmu, saya roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon nah di banua gijang, dehon matuhami sadarion hangoluan siapari, saya sama dosa nami songon pandesan nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana tuho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar ma damena tu tondim. Selamat hari Minggu, horas madihita saluhutna.
Kita merayakannya dengan penuh sukacita. Ada banyak sekali loh momen-momen Natal yang indah pada tahun lalu. Kita masih bisa merasakan kasih dan sukacita Natal bersama keluarga kita. Apakah adik-adik Amang dan Inang sudah siap untuk merayakan Natal sekolah minggu tahun ini? Kalau sudah, sampai berjumpa di Natal Sekolah Minggu 2021. See you! Shalom adik-adik, Amang dan Inang. Wah, tidak terasa ya, sebentar lagi kita sudah mau kembali merayakan ibadah Natal. Walaupun kita masih merayakannya secara virtual sama seperti tahun lalu, bukan berarti kita tidak bisa merayakannya dengan penuh sukacita. Ada banyak sekali loh momen-momen Natal yang indah pada tahun lalu. Kita masih bisa merasakan kasih dan sukacita Natal bersama keluarga kita. Apakah adik-adik Amang dan Inang sudah siap untuk merayakan Natal sekolah minggu tahun ini? Kalau sudah, sampai berjumpa di Natal Sekolah Minggu 2021. See you!